Have our seats. Can you clap hands for God? Hallelujah. Can you do better than that? Hallelujah. Amen. Yes, can you greet someone next to you and say welcome? Uzwela loseceleni kwakho umtshela ukuthi uyanamukela. Nakane attitude ubukela ongcono nalo. Tshela sinamuthi. Tshela ukuthi kukhona longcono kunaloyo. Hallelujah. Can we close our eyes? Father, we thank you that you are God above all things. You are worthy of the praise and the honor. This morning we lift up our hearts in the name of Jesus. May you mold, equip, correct, uproot, plant things that you want them to be there in the mighty name of Jesus. We ask that may you intervene on each and any matter that is before you. As we stand before your presence, mold us, equip us, plant and uproot what is not of God in our spirits, in our systems. Energize and empower us, for we are yours. Only you can do what no man can do. Father, you know what we are going through, what we have been facing throughout the week. We pray that may you speak to us words that shall go straight to where the issues are. In the mighty name of Jesus. May every hearer of your word today be empowered and let transformation be their portion today. We pray for the renewal of the mind, the heart. In the name of Jesus. We pray for zeal, hunger for you. Let all men desire you as we speak this morning. Let all men find their place in your presence. Your presence is more than anything. In the name of Jesus, we ask. Use my tongue, use my lips to speak unto your people. Let my words be molded and be empowered with your grace and anointing. Let it pierce through every hard heart. In the name of Jesus. Any stony heart, let the voice of God begin to transform it this morning. We break every trauma experiences in the past. Things that they've went past that are causing them to be hard in hearing your word. This morning, let every heart be turned unto you. Receive the honor and the glory. Every disturbing power of the spirit. Right now, we neutralize their power, their force, your demonic power that are present to disturb the service. We decree and declare that it shall go well. The word of God shall be heard, and your people shall grow in hearing. In the name of Jesus, every disturbing power, every evil power, every principality, every Jezebel, every evil power, we neutralize your power and your force in our midst. We decree and declare God's supremacy in the mighty name of Jesus. Can the church say amen? Hallelujah. So God bless you. Amen. uNkulunkulu anibusise. Last week we were talking about, what were we talking about last week? Can someone remind me? Besikhuluma ngani ke kuleli viki liphelile bekhona losikhumbutako. Amen. Tell your neighbor and say you are welcome. Tshela makhelwane ukuthi siyakwemukela. Like manje ngathi ne swine flu awukhulumi. Nguwe nje ubungumlomo wakho. Say you are welcome. Thani ke siyakwemukela. Hallelujah. You are in disguise and excused. Amen. Can I clap hands for those that prepared the tent? For the ushers and the band, can you clap your hands and honor them? I feel like when we are clapping for these people, we need to stand up and clap. Ngiva ngathi ke masibashayela tandla And honor them. tokusuka. Amen. Yeah, they are doing a great job. Benza umsebenzi loncomekayo. Hallelujah. You can now sit down. Are they doing a great job? Nawe benta umsebenzi loncomekako yini? Amen. Jama kathana thana ungayuyendele nto ya amen la uthi ngakhona ngasuthi awukhwesha celeni kwakho. Tell your neighbor that if they won't say amen, it's like they're going to move next to you. Ngathi bewakisa. I don't know where they were taking you to. Suka le utothwala. Amen. Tsanze ngubukile. Bese awusasho kutawuhamba wena lo ngasho. Hallelujah. God bless all of you, all those whom it's their first time to be among us. Nkulunkulu anibusise nani nonke lokulangane lekucala ukuthi nibe nathi. We believe that you will hear the word of God Siyakholelwa ukuthi namhla udava livi laNkulunkulu and it will transform you. litakugucula. Amen. Yes. Yeah. Amen. Yes. Amen. So I'm a bit confused because I came with a certain sermon, Sengiconfused ke nyalo ngoba ngiteke nenshumayelo letsite but right now I am supposed to take a turn. Kepha nyalo ke kumele ngishintshe. Amen. Hallelujah. Yes, among us there is this man. Can you stand up, sir? Emkhathisini kwethu kona nangibhodi. Yeah, ngaba vale vule vusela. You can wave to them Batakubona. So they can see you well. Nebhuti uthi ubona intokazi langembili. Our brother says you see some beautiful lady in front of here, sitting here in front. Yala, amen. Elelisa laba begwebu lithi hayi man. Isibabe begwebu hayi hayi. Uphi manje? Hayi uphephile babe. Hallelujah. Amen. This is the guy that does the work. I usually process everything and send to him. Nguye ke bhuti lovamisela kusentela wonke lo msebenzi lesimbonako kubo online ngivumiseke mina kumhlanganisa bese sengimthumelela yena. Then he makes sure that everything goes properly. What you see on YouTube, Bese wenta siciniseko ukuthi konke kukahle lo lokubonako ke ka YouTube. it's because he has combined whatever I've requested him to do, then he produces it. This is the Ukuthi ke usuke wahlanganisa konke lengisuke ngimtshele ukuthi akuhlanganise ngalendlela lekahle bese uyakuphosta lapha. So if you see a poster or you see a video that has been worked on, this is the guy that is Nangobona behind. ke iposter yalakhaya noma ivideo ubowathi ukuthi sendelwe mbhuti. Amen. Can you clap hands for him and appreciate him? For those who are on social media, it's Angelo Marketing. You can search for him every online so that he assists you also. Amen. Laba ke labakhona ku social media ngokanjalo marketing and then ungaxhumana naye nawe akuside kuwe imisebenzi yakho lo. His page is Angelo Marketing. Ung page lakhe Anjalo Marketing. So you can ask his assistance also. Amen. Ungamcela ke nawe You akuside. can clap hands for him. Wagamagongo, amen. He is based in Manzini, amen. So we met. God assisted us to meet with him. I was looking for a person who got the skill that he has. Bengifuna ke umuntu ke lona le skill lakanaso. So we are working together to grow Chosen Generation Sisebenza kanye kanye ukuze sitokhulisa i Chosen Generation on social media platforms. Ku social media platforms ethu. So I am intentional with ensuring that the work we are doing, Mina ke nginesiqiniseko ukuthi lo msebenzi lesimentako it reaches where it's supposed to reach. uyafika la kumele afike khona. We can clap hands also for that. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So let us go to the word. Amen. Asiye nge-evini. Amen. Those who are taking the videos, please ensure and cut do like last week. Amen. Hallelujah. So let us get straight to the word. I want to touch a bit on fellowship. Ngifuna ke kuthinta ke kancane ke ngikuhlanganyela. Fellowship of the saints. Kuhlanganyela ke kwabazalwane. Hallelujah. Say fellowship of the saints. Thanini ke kuhlanganyela ke kwabazalwane. Maybe before I go there, Ngingakayi ke lapho, let me give you this secret. Anginitshele naye imfihlo. When a man of God stands before you, Ingceke yaNkulunkulu mayima phambi kwenu, make sure you prepare yourself. I want to see umbalekisi. Yenta siciniseko ukuthi uyatilungiselela. Yeah. Do you know that back in the days, you wouldn't stand before the king if you are angry? Uyati ukuthi ke kadzeni ke bongakhona kume phambi kwemakhosi nangabe ukwatile. You were even now, I don't think you stand. Ngisho nanyala ngicabanga ukuthi uyema. They can because back then they used to kill people that are like that. Ngoba kadzeni bebabulala ke abantu labakanjalo. Do you know that it's ngiyaqinisa? I'm telling you the truth. Yeah. Do you know why? Because you are killing the atmosphere. Niyatileni ngoba ke nibulala ke lo moya. The atmosphere, what is supposed to be deposited gets disturbed. Naku lokumele kuhlanyelwe bese akusahlanyeleki ngale ndlela lengiyo. Because of the atmosphere you are bring there is an atmosphere, then you bring your own atmosphere that begins to Kunemoya cause a ke lokhona bese wena soletha lo wakho umoya lo bese sogucula tonke tintfo. So I want to encourage you, when you come to church every Sunday, Ngifuna ke ukunikhuthaza ukuthi manite esompheni ke ngemasontfo, come with expectation. Fika ke ninempho leniyigadzile. Come prepared to hear the word of the Lord. Fika ke utilungiselele kutova livi laNkulunkulu. Come in a manner that shows that you are hungry to get everything that God has invested. Fika ke ngendlela lekhombisa ukuthi unenkhaphunkhakho yekuthola yonke intfo uNkulunkulu lakakubekele yona. Do you understand that? Tell your neighbor and say, "Do you understand?" Buta makhelwane ukuthi ngabe uyakucondza yini lokho. In short, work on yourself to an extent that the man of God doesn't waste time asking you to say amen where it's supposed to say amen. Ngalamafisha ke tisebente kuze kufike esigabeni lapho inceku kaNkulunkulu ingasakuceli ukuthi uthi amen. Because automatically, right there, maybe he came with 100% power and authority to speak over your life. Ngoba kungenteka ngaleso sikhathi leto ute ngemandla ke lagcwele nemagunya lagcwele ukuthi akhulume tukwempilo yakho. Immediately he loses focus to attend to telling you to say amen where you need to. Automatically 5% is gone. Naselahlekelwa yifocus yokuthi kumele sale anitshela ukuthi thanini bo amen bese sekukhona ke lo bese ingcenye lelahlekako. So you won't get the full package of what God wanted you to receive. Angeke usakuthola ke lolo kumele ukuthole ngalokuphelele. Tell your neighbor and say, "Do you hear?" Buta makhelwane ukuthi uyakuva yini lokho. Another thing which I've noted, saints, they don't get the full package of what God wants to deposit in them because they are losing in the place of honor. Lenye ke imfo lengiyinakile ukuthi bazalwane abakutholi ngalokuphelele lokuNkulunkulu lakabanikete kona ngoba bayalahlekelwa ke esikhatsini sekuthi kumele ba They are losing in the place of honor. Bayalahleka ke Appreciating. endzaweni yekubonga. Amen. Honor. We've been using this word for many times. I need you to get it right. Amen. So they are losing in the place of what? Bayalahlekelwa ke endzaweni la kumele babonge khona. Amen. What is honor is putting yourself down before something in appreciation or expectation of receiving more than what the person or whatever it's caring for that moment. Forgetting yourself in that moment. Uyatikhohlwa ke. Letting go of yourself to give honor or let that thing be something you are looking unto in that moment. Amen. Kutikhohlwa ukuthi ungubani for that moment ukuze uzuze naku lokubukile ngaleso sikhathi. So when we say you honor someone, we mean you are choosing to put yourself less than that in that moment. You are putting yourself less for that thing. So when we say you honor something, you are prioritizing that thing. You are putting it first more than yourself. Amen. Do you get what I'm saying? Yes. So we are failing in the place of honor. Siyahluleka ke thina kule ndzawo yekutitfoba. The Bible says Jesus performed no miracle in his hometown. Bible lithi Jesu akazange enta imimangaliso ke endzaweni yangakibo. The issue was honor. Inkinga ke bekutitfoba. Imagine Jesus Christ. Cabanga ngeJesu Kristu. Yeah. Filled with power, wisdom, authority, Agcwele ke ngawo onke solutions amandla. and answers to every case that the people brought before him. Anemandla ke nenhlakanipho yako konke tidzingo bebeta kibo batiphethe. Yeah, but they returned back with those burdens because they lost in the place of honor. Kepha bebabuyele emuva nale mithwalo ngoba bona bebahluleka kutitfoba. So I'm just simply giving you certain tips or nuggets of how can you ensure that every Sunday you go back with what God wanted you to receive. Ngiyanithiphisa ke ukuthi ke ningabuyela njani emakhaya nimukele lokho uNkulunkulu akathi lakafuna ukuthi nikumukele. Amen. Ask your neighbor, "Tsani usuka wena." Ask your neighbor, where do you come from? Yeah, siyabona ukuthi leliphutha kusuka le utodlala la. See that you would have made a huge mistake to come from wherever you come from to come and play here. Yeah. Butalo lomunye lo ngathi ngembone mina singathi jude lo. Butalo lomunye thani usuka ku. Nabu hlethi kulosuka kamanzini phamsana sakho kuloko. If you're sitting next to one, well, next to someone who's coming from Manzini, please raise your hand so I can see. Awukambuti, uyabona ukuthi awukambuti. Okay. Uthi usuka emhlaleni. Uplo uthi usuka. Suka ikhathi kamanzini. Yeah. Can you clap hands for the Manzini people? Nangabe lo latheni kwakho ukutshele ngeligama lelikhashana liphambisana sakho nawe ngilokuva ukuthi usuka. If the one who's sitting next to you told you about her, she's coming from a place that's very far away, please raise up your hand so you can tell us where they come from. Uthi usuka kuphi? Esihluze. Yeah. Yes, isihluthi. Kuhluthwani lena? So ensangweni. Ngikuphi? SB, kunebantu basensangweni. Ngathi siyadliwa insangu SB. Sinebantu basensangweni. Amen. Lo munye uthini? Emajukujukweni ngibona. Hallelujah. Emajukujukweni. Botshetha abantu bengatshelwe ma secret. They can't ipapa ka social media. Hallelujah. Let us start on Matthew chapter 13 verse 58 quickly. Asicale Matthew chapter 13 verse 58. Just go there quickly. Amen. Matthew chapter 13 verse 58. Bese uyangifundzela mabili. Matthew 15. Fundza kanje. Yes. Akazange ayende imisebenzi yemandla leminyenti lapho ngenxa yokungakholwa kwabo. Again. Akazange ayende imisebenzi yemandla leminyenti lapho ngenxa yokungakholwa kwabo. Again. Akazange ayende imisebenzi yemandla leminyenti lapho ngenxa yokungakholwa kwabo. Amen. They had a problem. Bebanenkinga. They came for solutions. Bebatele kutothola sombululo. But they then became the problems themselves. Babe sebabangiletinkinga ke kwasabona. They came with problems. Beta netinkinga. Coming from issues. Bachamuka etinkingeni. They came for answers and solutions. Betele kutothola timphendvulo netisombululo. But right at the place of answers. Kepha lapho la kumele ngabe bathola khona letimphendvulo khona. They became a problem. Baba ke ngiletinkinga. Matthew chapter 13 verse 58. That's where we are. Sifundza Matthew 13 verse 58. The Bible says Jesus, the whole Jesus. Bible lithi Jesu, a person whom before he was born an angel needed to come on earth to speak of his coming. Umuntu lokwadzingeka ukuthi kufike ingilozi atokuta ngekuta kwayo lamhlabeni asengakafikwa lamhlabeni. A man whom before he does or did something there was another man who came to give us a form of how he will function. Umuntfu ke lo uthi nakafika la mhlabeni asengakatenti letintfo lakumele atente kwaba nalenye indvodza leti tositshela ukuthi yini letintfo lekumele atente yini utawufika asebente kanjani nakafika la mhlabeni. John the Baptist was born just simply to prepare the way of this person I'm talking about. Johane ke umbhabhatisi bekatalelwe ukuthi yena ete kutolungisa ke indlela ngalomuntfu lo lesikhuluma ngaye. But the Bible says that person, how great, how anointed he was, how great he was, couldn't do a thing for what he came to do. Kepha ke liBhayibheli lithi lo muntu loyo bekagcotshiwe futhi amkhulu akazange akhona kwenta ngisho lokuthite kunakhe bamfumele ukuthi atokwenza. Not because he didn't have power. Hayi ngoba bekede emandla. He had power. Bekanawo emandla. Not because he ran out of wisdom. Hayi ngoba walahlekelwa inhlakanipho. Not because the Lord has left him. Hayi ngoba inkosi bese imshiyile. He had all the power and abilities. Bekanawo onke ke emandla. But the atmosphere and the people that were present Kepha ke lo moya nowalaba laba nalaba laba bebalambi kwakhe disturbed his function. Akaz adisturb Disturbed his function, caused him not to work appropriately in that area. Enda ke ukuthi angakhoni kusebenta ngalendlela lefanele. The question is, where are we today? Umbuto ke uthi ngabe sikuphi namuhla? Look at your neighbor and say, "How are you?" Buta makhelwane umbuto ke ukuthi ngabe unjani. Jesus Christ, all powerful, ready to heal any sickness. Jesu Kristu ke lonemandla sekalungele kuphilisa noma angisiphi isifo. Ready to spot, prophesy, and speak directly where the source of your issue is. Alungele ke kubona aprophesy akukhombise ukuthi lenkinga yakho ngabe iqhamukaphi kahle kahle. Ready to eliminate any demonic activities in your life to an extent that the next day you see testimony. Sekalungele kubhubhisa yonke amadimoni lasebenta ke empilweni yakho khona wena kulelanga lelandzelako utawubona imimangaliso ufakaze. You can't be in his presence and return home without a touch and return home the same. Angeke ke ube sebukhoneni bakhe uthole kuthintwa nguye bese ubuyele ekhaya ufana. So, a man whom when you were with, Indvodza ke kuthi nangabe bonayo you are not the one that tells people that I was with Jesus. Awusiwe wena lolotshela labantu ukuthi bona Jesu. The life proves that you were in the presence of the King of Glory. Lempilo iyakhombisa ukuthi wena bosebukhoneni benkosi yenkhatimulo. Everything that has been tied out tends to be loosened in his presence. Yonke into beyibophekile ibe siyaqhaqheka ebukhoneni bakhe. But Bible says such a person of such multitude couldn't do a thing. Kepha iBhayibheli lithi umuntu ke lonemandla lamakhulu lamangaka akazange akhona kwenta lutho ngalesikhathi lesi. Because of familiarity. Ngenxa yokujwayelana. Yeah. Tell them and say familiarity. Tshela makhelwane ukuthi ukujwayela. Yeah. The Bible says in his hometown. iBhayibheli lithi ke ekhaya lendzaweni yangakibo. Yeah, because they saw him when he was young, when he was 5 years Ngoba old. bambona ke khathi asesemncane. Yeah, when he was 5 years old. Khathi asena 5 weminyaka. Yeah, they saw him playing with maybe they with their children. Bambona adlala ke nebampha babo. So they thought there is nothing that we can receive from such a person whom we know his parents, we know how he was born and everything about him. Bacabanga ke ukuthi kude bamla baphuke bacabanga ukuthi kude ke labangatakuthola noma kumukele kulo muntu lona lapho bathi yonke info ngaye. Yeah. Amen. The Bible says the thing that they knew Bible lithi lemfo lena bebayati was their stumbling block not to receive accurately from the Lord. Ngilo lokwenda ukuthi bangakhoni kumukela kahle ngalendlela lefanele enkhosini. Start to tap your neighbor. What do you know about the person before you? Cala kuthinthe makhelwane wakho umbuto ukuthi watini ngalomuntu lomelambi kwakho. Ask the other neighbor, you knew that one won't cooperate. Mbuta ke lo lomunye bengathi kuthi lo angeke azakuphendvula. Ask your neighbor and say, what do you know? Awungivumeli akutshele. Tell them that when you see him right in front, what comes first in your mind? What is it? Bakude ukuthi nabambona emile lambi kwabo yini impho lekucala lefika ngengcondvweni yakho ngaye. Well, tell them that, listen, what you know right now. Mtshele ke ukuthi lala kwatiko njenganyalo. Listen to me, what you know right now. Lokwatiko njenganyalo. It has got power to turn everything you are going through, and it has got the power to magnify it and cause it to grow. Kunemandla ke ekuguqula konke lobhekane nawo futhi kunemandla yokuthi kwente lemfo leyo ikhule ibe yiningi. It has got power to keep you in one place and not grow. It can be as if you were not in the presence of the Lord. It has got power to dictate the outcome of what you will see tomorrow. Inemandla ukuthi ikugcineke endzaweni yinye futhi inemandla yokuthi ikuvedele ukuthi wena kusasa utawuba nani. Right now. Njenganyalo. Everything about you can turn. Yonke into lengawe ingavela iguquke. Also right now. Futhi njenganyalo. Everything about you can remain in the same. Yonke into lephathelene nawe ingema ndzawonye. The question is, what do you know? Umbuto ke uthi yini lolokwatiko? Ask your neighbor and say, what do you know about the person standing in front of you? Buta makhelwane ukuthi yini la kakwatiko ngalo muntu lo membe kwakhe. Ask your neighbor, what do you know? Buta makhelwane ke ukuthi yini la kayatiwo. Jesus asked his disciples, Jesu ke wabuta abafundzi he bakhe said, who do men say I am? ukuthi ebantfu bathi mina ngingubani. He asked his disciples, Wabuta abafundzi bakhe who do men say I? bantfu bathi mina ngingubani. They began to tell him stories about himself. Bacala ke bamtshela tindzaba ngaye. Others says you are Elijah. Labanye bathi ke ungu-Elijah, Others says you are a false prophet. labanye bathi ke ungumprofethi wemanga. The same way you are as you are here. Le ndlela lo ngiyo njengoba ulana. Look at your neighbor in the eye. Say, I want to see something in your eye. Buka makhelwane emehlweni uthi khona le ngifuna I want ukukubona to see mina the things that you say in the secret place Ngifuna ukubona about leti this ntfo person. I want to letisho see ke yakho what do you say lefihlakele about him. I want to see it in your Ngifuna eye. ukubona ukuthi uthini ngalo muntu lona. Stop Ngifuna laughing. I ukubona want to see right in Yekela your eye. ngekuhleka ngifuna ukubona la mehlweni akho. Because I see that you are part of me. Oh my goodness. So, do you understand? I am just simply touching things that will ensure that every Sunday we are sure that you are progressing one way or the other. Mina ke ngithinta tintfo letawenta siciniseko ukuthi ngawo onke emasontfo sichubekela phasi ngibona inchubekela phambili. There is a shift in your life, there is progress. You, as a child of God, when we are together as saints, there is no need for you to remain in one place for too long. There should be progress. You should move from one level to the other. Njengemphana kaNkulunkulu kumele kube nenqubekela phambili njalo ngaso sonke isikhathi empilweni yakho. Once we gather in fellowship, there should be progress. It's a must, it's Naze expected. nahlanganyela nalabanye bantfu nakhonta Bazalwane, saints. naze Fellowship. nahlanganyela ke nalabanye bazalwane kumele ke kube nenqubekela phambili lebonakala ke empilweni If there yakho. is nothing like that, Nangabe kuwutimpo lekanjalo cheer. leave it behind. Shema kathani, cheer. Tell your neighbor to leave it behind. Do you understand that? Do you get what I'm saying? While I was handling the teaching concerning fellowship of saints, Ngisenda ke lenshumayelo yami ke lekhuluma ngekuhlanganyelana kwabazalwane. Fellowship is powerful to an extent that we can, in fact, when we enter the tent, Kuhlanganyela kunemandla ke ukuthi masingena lamathenteni if we understand what we are here to do, masingaqonda ukuthi sidele kutowentani lana. when we go out, the spirit you came with or the spirit that have been tying your life and your family, they should lose sense of who you are. When you go out. Nawuphuma ke la ngaphandle le mimoya beyisolo ikubambile ne wena nemindeni yakho kumele bese seyiyakulahlekela nawuphuma. Because you are a totally different person just Ngoba by that wena- hour of being in place of fellowship. Ngoba wena- It is supposed to be that way. Ngoba wena sophuma ngoba ngumuntu logucukile awusasilo umuntu lobengiyona ungena kumele ke nako bese The sekuyakulahlekela. habits the things that you normally do in your daily life, they should lose sense of you. They should miss you. Le mikhuba ke lovamise kuyenta empilweni yakho kumele tikulahlekele. The things which you are struggling to go past, they should miss you. Kumele kube nekulahlekelana kwe-connection. Kumele kungakhoni ukukuthola nangabe kuhlale kukwathi ukuthi hawu noma ngashisa kuleli viki ngalesikhathi sidabe sibuye. But nangabe sihlangene kahle siconza lokuthi yini fellowship according to God's plan. You are supposed to go out lama spirits lote nawo lafika kushiya na ungena na uphuma angasakhoni ngisho ukusense iperfume yakho. Because you are a totally changed person, you are a different person, you are a new person, you have made resolution when you are inside. To an extent that the spirit will pray that angathi nesetawuphinza lithole nini lenye lithuba. Because while you were inside, while the minister was preaching and teaching, when you have been deleting and installing new apps in your heart, in your spirit, of how you are going to function from today. That's how it's supposed to be. That's how it's supposed. Being in a church, it's not based on how powerful your man of God is. Kuba sebandleni ke akumele ukuqale ukuthi inceke yaNkulunkulu yakho inemandla kangakanani. Your spiritual life does. doesn't rely on how powerful and anointed your man of God is. Impilo yakho yakamoya ayikasimemi ayikasimi ekuthenini ingceke yaNkulunkulu loyo lekushumayela kunemandla kangakanani. It is supposed to be based on God's and Jesus' ability to set free of a man. Kumele ke yona isimame ekuthenini boNkulunkulu naJesu banemandla kangakanani ukuthi bakhulule umuntu. You have to have an encounter with Jesus Christ and a relationship with Him. Wena ke kumele ube nekudlengelwane nekuhlanganyela naJesu Kristu. He's the one that needs to model you through the man of God, not you basing your faith to the man of Kumele God. kube nguye ke lokucondzisa kule ngceke yaNkulunkulu hayi ukuthi wena uhlela uthembele kakhulu kule ngceke yaNkulunkulu. Ask your neighbor and say, Do you hear what you are doing? Do you understand that? Do you understand that? Amen. Amen. What you know right now, as we are looking at Matthew chapter 13, verse 58, Lolo kwatiko njenganyalo sisabuke eMateyu 13 verse 58. The Bible says, mine reads as follows. And so he did only few miracles there because of their unbelief. Meaning they had less honor, respect, and appreciation for him. They didn't take him serious. Kusho ukuthi ke bona ke abazange bamhlonipha futhi bamniketa sigaba sakhe Can you read abazange that, Ken? bamthatha serious. Matthew chapter 13, verse 58. Read. Akazange ayende imisebenzi yemandla leminyenti lapho ngenxa yekungakholwa kwabo. Amen. So, which means disbelief or coming to a presence of someone as anointed as Jesus can quench the power that is present in that atmosphere. Kusho ukuthi ke kuta ke endzaweni la kuna Jesu Kristu khona kungacisha ke lamandla ke Coming without belief kuta ke ute kokukholwa noma kuthemba endzaweni lena Jesu Kristu khona ingacisha ke lo moya wakulendzawo leyo. It can make it look like it doesn't work. Kungenta kubukeke ngathi lo akasebenzi. It can be as if God is powerless. Kubukeke ngathi It uNkulunkulu can be as ute if God is mandla. dead. Kube ngathi uNkulunkulu ufile. It can be as if our gathering is just a waste of time. Kube ngathi nje sisuke sichitha isikhathi nasihlangene. What do you know Yini ke lo lokwatiko about God Himself ngaNkulunkulu ucobo and lwakhe about the man that is standing before you? futhi yilo What do you know? kwatiko phambi kwakho yini ke lokwatiko? Right now, we are dealing with hindrances of God's power. Njenganyalo ke sikhuluma ngokuvinjwa ke ngemandla kaNkulunkulu. We are talking about hindrances. What can cause, what can lead Yini ke you lengenta not ukuthi partaking ungapholi in what you are supposed to receive? kuthi wena ke yini ungakhoni ukuthola lokhu lokumele ukuthole? What might be the cause? Yini lokungenta ukuthi wena What ungakutholi? might be the reason behind? Yini ke sizathu lesingakenta ukuthi wena ungakutholi? Amen. It's what you know. Amen. Naku ke lokwatiko. It's what? It's what you know. Amen. Hosea 4 verse 6 says, "My people are dying because they lack what? Knowledge." Hosea 4 verse 6 uthi bafana bayabhubha ngoba bona baswele lwati. Which means the knowledge delivers. Kusho ukuthi ke lolwati ke liyakhulula. The knowledge puts things to the right perspective. Lelwati ke libeka timfo tiqondze. Ask your neighbor and say, "What do you know?" Buta ke makholwane wakho ukuthi yini la kakwatiko. Let us quickly rush quickly and go to Matthew chapter 16, verse 13. Quickly. Asiyeni ke kuMateyu 16 verse 13. Amen. Already I've established a statement that says, what might hinder you from receiving in the presence of the man of God or in a church and stuff? It might be what you know. Senginivetele ke ukuthi lokungakwenta ukuthi ungatholi lutho na ufike phambi kwaNkulunkulu noma phambi kwengceke yaNkulunkulu lwati lonalo. Amen. So, which means if you are here, Lokusho ukuthi ke nangabe ulana maybe there is an issue that you are going through. ngenteka kunenkinga lobhekene nayo. And if you come with the rightful perspective, Futhi na ungafika ngalendlela lengiyo if right in the issues that you are going through, lapho ekhathi kuletinkinga lobhekene nato right in the things which are impossible to move in your life, lapho kuletimvo letingakhoni kusuka empilweni if you yakho can have the right perspective, na ungeta ke nale na ngqondo ungaba lengiyo. nekucondza lokungiko. Ute ngegatsa lokukhulu nalokungiko noma ngayini lohamba tukayo ingaphuma ishintshile. Akunandzaba ukuthi kukhulu noma It kuncane. doesn't matter how big or Noma small it kukuphi. is or where it Whether it's is. sickness, whether Noma it's chronic kugula, disease, noma whether it's an kugula issue at your workplace, noma inkinga whether you are emsebenzini unable to wakho, give birth, noma awukhoni whether there is a ukubeletha, relative noma anywhere, kunesihlobo noma ngangikuphi if you can nangabe have the rightful knowledge ute wati unelwati understand the person you are uqonde lo standing muntu before. lo phambi with kwakhe all expectation, ngako konke ke there is lokuphathile nothing that you cannot receive. kude ke lokungeke Even if ukuthole it's ngaleso as big sikhathi as you imagine yourself as a millionaire, you can go out with them. noma ngaze kukhulu ukuthi wena utibona Even if it's as big as that, no matter how big you can noma ngabe expect, kukhulu kangakanani noma ngabe kukhulu kangakanani lokugathile you can receive. ungakuthola ngaleso sikhathi You can go out with. ungaphuma sokuphethe Even if you have left a dead person in your house, No matter that what- person can come back to life if you come with the rightful knowledge. noma ngabe ushiwe umuntu lofile endlini yakho lo muntu loyo angaphila wena na ungenta naleli lwati lelingilo Yeah. So which means in this scripture, Matthew chapter 13, verse 58, lokusho ukuthi ke kulombhalo kuMateyu even if there was a 13:58 person that had a case of a dead person, that day Jesus was not going to kill the person. kusho ukuthi noma ngabe bekunemuntu ke lona lendzawo ukuthi kushiwe umuntu lofile Jesu Kristu bekangeke khona kumvusa lo muntu loyo Yet we know Jesus Christ as the highest person who had raised more people from the dead. kepha siyati ukuthi Jesu Kristu nguye umuntu lomkhulu owavusa abantu abaningi ngekufeni Why are we not seeing the dead raised in our days? asibaboni ngani labafile bavuswa kulesikhathi It's the sanyalo people that lack expectation to such an extent. ngilabantfu ke labasweleke lokuconsa lokungiko kuze kufike kulesigaba lesi Why are we not having millionaires in our ministry? sitsheleni ke mamillionaires endzaweni tetfu We have got limited saints. They don't understand the anointing and the abilities of the power vested by God in their men of God. Sinebazalwane ke lebangaqonsi ke lamandla lamakhulu uNkulunkulu lakawabekeke kumnceko yabo. They don't understand what do they represent, what do they stand for. Abati ke ukuthi bona ngabe bamelele ini. They suffer yet the assistance is there. Bayahlupheka ke sitakala The kukhona. issue is what they know about the man. Inkinga ke ukuthi bona batini ngalomuntu. Ask you and say, what do you know? Kuta ke makhelwane ukuthi yini lakakwatiko. So, which means after you know something, Lokusho ukuthi nasona lelwati you are supposed to decide. kumele ke bese uthatha Either you sinqumo go by what you know ukuthi uhamba ngana kulokwatiko. You have to choose. Kumele ke bese ukhe uyakhetha. You have to choose what you can receive in that moment. Kumele ukhethe ukuthi yilo lokumukelako. Kumele ukhethe emkhathini wanaku le kumele ngabe uyakwemukela ngaleso sikhathi nanaku lokuvako. You have to choose always. We choose. Yeah. It's either you lean on what you know about the person or you choose what you can become or what God has destined you to receive in that moment. Wena ke kumele ukhethe ukuthi wena uba kunako uNkulunkulu lathite kumele ube ngiso ngaleso sikhathi leso noma wena ke uba uhamba nanaku wena loteni ukwati. Ask you and say siyasondzela. Noma wanyalo khipha libhuku lakho yamaka ngabe livile nganani lencebo 100%. Or even now you have taken out your book and you are marking how anointed the man of God standing in front of you is. I know ukuthi my healings uyashoda shoda la vile. Ngiyati ke ukuthi ekuphiliseni ugood kakhulu but ke ekushumayeleni there's something that's missing. What do you know? Khona bathi lokumaka. Yini ke lokwatiko? Some people just know the marking part only. Uyabona but abona njengabani. He can see but he cannot see like Pastor so and so. Ask your neighbor and say what kind are you? Buta makhelwane ukuthi yena ke ungilolu hlobo lu uluhlobo luni. Labanye baguquka besikali in the presence of the Lord automatically. Some people turn and become and scale in the presence of the Laqala Lord khona ukuthi ngiphi le powerful kunale ingcebo. and they take measurements in which man of God is powerful than the other. Now they've left the position of being a person and they've become a scale. Kuloyo mzuzu basebenzisa wrong measurements ukala i-rice nemali. Ngaleso sikhathi leso basebenzisa ama measurements langasiko ngoba they are measuring rice Sebenzisa and isikali water. se-rice ukala emanti. They are using the Basebenzisa scale. se-rice ukala loku. They are using different And scales amafisha for will different never get the things. answer right. In short, angeke bayithole le mphefumulo labayidingako. Ask them, what do you know? Buta makhelwane ukuthi yini lolo In kwatile. fact, why look at them and why are you here? Mbuti mbukekela amehlweni umbute ukuthi lana utele ini. Mbuza ufunani wena la? Uyambona lo vele waphela past instant. You see the one that started looking down. Tell them that I'm coming back. Hallelujah. So that might be the cause. What the people know, Leyo ke kungaba ngimbangela ngokuthi bantfu yini ke labakwatiko what you know about the person. ngalo muntu ke lome phambi kwakho. Yeah. Yes. What do you know? Yini ke lokwatiko? What you know has got power to build you. Lolo kwatiko It kunemandla has got power ekukwakha to kill you. futhi kunemandla ekukubhubhisa. What do you know? Yini ke lolo kwatiko? And what do you choose after you know? And yini leyo bese uyayikhetha nasona lelwati? What do you know? Yini loyatiko? And what do you choose to do with Yini what you futhi lokhetha kuyenta nasona lelwati? Ask your neighbor and say, what do you choose? Buta makhelwane ukuthi yena ukhethani. Read for us, Mabila. Matthew chapter 16, verse 13. Quickly. Jesu wasuka lapho waya eveni lesedvute nedolobha laseKesariya eFilipi. Lapho efika wabuta abafundzi bakhe wathi, "Bathi ingubani indvodzana yemuntfu?" Read. Continue. Bamphendvula bathi, Read again convincingly. Bathi ingubani? Jesu wesuka lapho waya eveni lesedvute nedolobha laseKesariya Filipi. Lapho efika wabuta abafundzi bakhe wathi, bantfu bathi indvodzana yemuntfu ingubani?" Bamphendvula bathi, labanye bathi inguJohane umbhabhatisi. Labanye bathi ingu-Elijah. Kanti labanye bathi inguJeremiya noma ingulomunye nje wabaprofethi. Do you understand? Ngabe niyacondza? Do you get that? Ngabe niyakuva? Jesus is testing his congregation. Jesu ke uhlola ke bazalwane, He's testing his congregation. uhlola ke libandla lakhe. He's testing what do they know about him. Uhlola ukuthi ngabe batini ngaye. He says, what do men say I am? Uyababuta ke ukuthi ngabe bangibathi mina ngingubani. Do you know what they did? Niyathi ukuthi bentani? They told him what people say. Bamtshela ukuthi labanye bantfu bathini ngaye. They told him different answers. Bamtshela timphendvulo letehlukene. This stands to say Lokhu ke kuveta ukuthi the disciples of Jesus, labafundzi baJesu they were living a life of listening to him, bebaphila impilo yekumlalela and also they lived a life of also listening to people. futhi bebaphila impilo yekulalela labanye bantfu. And what the people were saying Lokhu bebekushiwo kulalabanye bantfu caused them to come in his presence benda ukuthi bafike ebukhoneni bakhe using what they have been told by the people basebenzisa nalwati labatshelwe to ngalo test bantfu if the people are true or Jesus is true. utohlola ukuthi ngabe Jesu uliciniso noma lolo kushiwo kulabantfu kuleliqiniso. Right in the place where they are supposed to receive, Lapho la kumele ngabe bamukela khona they came with testing abilities. They started beta ke ngemandla they were ekuhlola mixing what the people were saying with what was before them. Bebahlanganisa ke nabo labakuva bakukhuluma nanaku ke bekulambi kwabo. So they were in a war. Yes, they were with Jesus by the physical. They were Bona ke sitting. bebasempini, yebo, bebasephambi kwaJesu ke ngekwenyama ngoba bebahamba naye. But mentally they were dead. Kepha ke engcondvweni bebafile. The words of the people were fighting what Jesus was saying. Lamagama ke alabantfu bekalwisa nakubekushiwo nguJesu. So it caused them not to be able to grasp what Jesus wanted to deposit in them. Benda ke ukuthi bangakhoni ukuthola naku Jesu bekafuna kubadlanyelela lakibo. There is a time where Jesus says, Kunesikhathi lapho Jesu khona I am using parables to teach you. Ngisebenzisa ke ti I'm using parables to teach you. Ngisebenzisa ke ti Ngisebenzisa imifanekiso imifanekiso kakhulu nangikhuluma nani ngenxa yokuthi noma ngingakhuluma ngeke ngikhone ukubamba lele kusho. You won't have understanding to grasp what I'm saying to you. Ngisebenzisa ke imifanekiso ngoba lelo ngifuna ukusho ngeke ngikhone ukukuthatha ngale ndlela lengikusho ngayo. You don't have the capacity. Niteke lamandla. So in order for you to start hearing me, Kuze into khona I should be taken away from you kumele so that you then see how much you are supposed to grasp in. in my presence Lokhona kubona ukuthi kumele nimukele kangakanani ke ebukhoneni bami. and how far you are supposed to be in my because of me. Nekuthi kumele nibe khashane kangakanani ngenxa Then yami. he said, I will use parables to teach you. Wasuthi ke ngidawusebenzisa imifanekiso ke kunifundisa. Because currently you don't have the understanding that is needed. Ngoba kunginyalo niteke lokuconza lokudzingakele. There are people who are here. Kunebantfu ke labalana. You have never seen how important your father or your mother was in your life Awuzange ukubona bumcoka bemma kwakho noma baba wakho empilweni yakho. while they were alive. Basaphila. But right now, because they are gone, Kepha nyalo ngoba that's why you are sebashona. starting to be appreciative with the one that you are left with. Ngilaqale Because you understand the depth of not having the other. ngoba uyakuthola kuconza lokujula lokwakhona ukuthi wena basokude lo lomunye umuntu. If they were to wake up again, Nabangavuka futhi you are going to honor them more than how you used to. kodwa bahlonipha You kakhulu are going to honor them more than you used to. utababonga kakhulu ke kunalokho khathi ubabonga basaphila. Ask your neighbor, have you lost someone? Buta makhelwane ukuthi ngabe khona yini loze la kamlahlekela. Angikhulumi ngamandla. I'm talking about someone important like your parent. Ngikhuluma ke ngomuntu lomcoka lofana njengemntali wakho. Yeah. Amen. So, do you understand what Jesus was saying here? Ngabe niyaconza ukuthi Jesu He bekathini? said, Right now I'm struggling to talk to you. Wathi njenganyalo ngiyahluleka ukukhuluma nani. You have got too much information that doesn't add value in your life. Ninelwati ke lelinengi It le is refusing that I can add certain things in your spirit because the memory card is full of stories of people. lelwati ke liyahlule liyala ukuthi Lokhu lengifuna kunika kona akukhona ingena ngoba kugcwele tintfo letibutsa la mgwaqweni. Lokhu lenikubutsa la mgwaqweni kunivimba ukuthi nikhone kuba ngilokhu lenginifundzisa nalengizama kunakha ukuthi nibe ngiko. Kungako nginifundisa ngiyenta imifanekiso ngoba ngikholelwa ukuthi nasengithethe sengingekho kini ngilanda ukukhumbula khona le mifanekiso bengiyibekisa and ngilanda ubona khona ukuthi bengimcwanga kanani phambi kwenu. Right here as we are here, njenganyalo there is ngoba power that is enough to kunemandla ke heal any lawunele disease in our midst. bekuphilisa noma There is isiphi power that isifo is phambi enough kwethu. Kunemandla to cause a lalanele shift in your life that you lokawenta can be kunetinfo promoted tigucuke today. There is ukhushulwe power that is emsebentini. enough Kunemandla that can cause lelanele that financial doubt lekawenta to cease in your life. lokwabe There is enough power in our midst Kunemandla that can lelanele cause anything that causes you not to get the good job lengenta to ukuthi shift. noma ngangiyini imfo There is usingaphela umsebenzi wokuthi power kukhwele here enough kunemandla to cause your lelanele business to be the most successful business in your area. There is power here enough ready to deliver anyone with the right Lekhulula expectation. wonke umuntu logadzeke ngendlela lefanele. Right here, there is power. Njengo lana nje kunemandla. Power right now. Emandla njenganyalo, Power for miracle money to pay the child's school fees. Right emandla now, in ukuthi full imali and order. yemimangaliso ibhadale school fees Right yomntwana now, wakho your phone can iphelele. ring. Njenganyalo icingo lakho lingakhala likulethe indzaba letimnandzi. As we are here, right? now. Lokhu sihleli lana. But the question is, what do you know? Kepha umbuto ke uthi ke yini imfolo yatiko? Say a shift. Thani ke kushintsha Right now, njenganyalo. what you have been struggling to receive for 10 years, you can Imvolo receive. bosolo ungakhoni kuyithola iminyaka lengu-10 ungayithola nyalo. Yeah, just like this, just instant, like now, you can receive it. Ngiyacwabita-ke kweliso ungivele What is happening? ukuthola. Your ears are closed. They can Yilo pop kwenteka open tindlebe right takho now. ke tivalekile What is happening? zingavuleka Your eyes njenganyalo. itching. You can be Ngingayontekalani healed right now. emehlo akho kuyayaluma Instant, ungaphiliswa in a twinkling of an eye. The question is, njenganyalo. what Cwabita nje do you kweliso. know? Umbuto ke uthi What yini do you lolwati know? lonalo? What do you Yini ke know? lwati lonalo? Right now, your head, the Njenganyalo. headache that keeps on coming can Lehlelo lehlala cease. iphatha You can say ingaphela. from this day, Ungathi sukela headache namuhla. left me like never. Inhloko yangishiya yangaphindze yabuya. I used to have issues with my leg. Bengihlale ke nginenkinga ke nemlente It wami. left complete. Kwavele kwaphila ngaleso sikhathi. You are struggling to receive that. The question is, Uyahluleka what do you know? lokukumukela lokho. Umbuto ke uthi yini lwati lonalo? Another issue can be Lenye inkinga ke kungaba ukuthi misplacing the rightful knowledge about something. Ubeke nelwati ke lelingakiso ke ngemuva. Something of 200, you can price it for 20 rand. Uthathe ke It info ya might be what I'm 200. trying to say. Uthathe ke info ya 200 uyibite ibe ngu 20 rand. Another thing that can cause you not to receive appropriately. Lenye info ke lengakwenta ungakhoni kumukela kahle. It might be another issue, that one. Kungaba ke ngilenye inkinga leyo. Yes. Yeah. The things which you make resolutions, lokucabangako bese ukushaya uthi permanent, might be the reason why you are not moving forward. Letimvo ke loticabangako kungaba ngiso sizatfu lesikwenta ukuthi ungakhoni ukuchubekela Letimvo phambili. lokucabangako bese uthi shaya ukuthi vele tinjalo. Yeah. Letimvo lokucabangako lo vele bese shothi nje wena, hayi, vele shothi igazi. Ngaba ngiso sizathu lesikhulu sethi ungachubekeli phambili. The things that you make resolutions about could be the things that can cause you not to move forward. Yeah. Kanje ukuthi into ya 2000 wena uthi ya 200 lento lengakuthola noma nini. You find that something that's cost Maybe let's say 2000, the you say access that it's 200 and you can Maybe get it let's say anytime. the access which God gives to you, or the access that your man of God gives to you, has caused you to think that whatever he carries is too cheap, that you can find it anywhere. Access. Access. The access they give to you. Le Discover that is your limitation. Lokhona kwakho ukukhuluma nekukhona kumthola ngesikhathi omthiya ngaso kungaba yimbangela yethu ungachubekeli phambili, ngoba lokuba available kwakhe ukwenta uve ngathi you are peers, same level, friends, without understanding that there are people who can't access such. Lokubanga labangekho even in our midst to receive triple and double of what you are receiving, what you are not receiving easily, but your issue is access. Access might be another factor. Lenye inkinga ke kungathi kungaba ukuthi umuthi wena uyakhona ke kuxhumana naye melula. You don't know the value. Awadi ke kuleli nani lakhe. Yeah, there's a saying that says you don't know what you have until it's gone. Kunesisho ke lesithi ke awadi ke ukuthi wena unani uzowati nasekukulahlekele. Yeah. You don't know what you have until it's gone. Yeah. Meaning you will know the real value of whatever that has come for free before you when you no longer have got access for it. Kulokusho ukuthi ke wena utawati leli nani lako lokute kuwe mahala nasewukude lemfo leyo lambi kwakho. That's what the disciples experienced. Lokhu ke While lokutholwa Jesus was ngabafundi before them. baJesu khathi Jesu asephambi kwabo. They told him of what people say about him. Bamtshela ukuthi bamfubula abanye bathini Instead ngaye. of them telling him who they know him for, Bayekela bona kumtshela ukuthi bona bamati ukuthi umbani. based on how he has been functioning right in front of them. Ngekuthi bahlale bambona ukuthi usebenza But kanjani they phambi chose to kwabo. abandon what they know about him Kepha bakhetha ke kushiya lokhu labamatiko and ngaye. begin to be a vocabulary of what people are saying, to be a diary of what people are saying. Baqala ke basho naku ke bamfukela Baqala bakushoko. babe yindzawo ngumtapo wetinto letshiwo bantu ngaye batshela yena. Library, you might be a walking library of things about abantu letingekho. Ngenteka ke wena uyi-library for people's news that aren't even there. Yeah, walking library. Kude story lesingekho. There's no story that's not found in you. Ucombine ukuthi you are combining ukuthi ngabe lokhu la. Can you imagine? Jesus asked them, "Who do men say I am?" Some says you are John, some says you are Jeremiah, some say what? Jesu ke wababuta ukuthi nine bantfu bathi mina ngingubani. Bona ke bacala bamtshela ukuthi labanye bantfu bathi In short, he was ngingubani. asking, "Who do you say I am?" You. Ngalamafisha bekabuta Because bona mina ukuthi ngicabanga. ngingati ukuthi mina ngingubani. Wena ngalamafisha bekabuta personal ukuthi wena ngoba nine nibantu phela nine He was asking them on a personal level, since they are people, who do they think he They is? told him ukuthi yes, we come to chosen generation, but isilalela tintfo tale khashana. Bamtshela ukuthi bona be Sita ngenyama chosen chosen generation, but beta generation, but le tintfo lesitidla kona lesihlale sitizindla lesithiwe emgacweni. We come by the physical chosen generations, but the things that we always meditate about is from other people. Then. Matthew chapter 13, verse 58 says, Bese Mateyu Jesus 13 couldn't perform miracles because of what they were eating on the road. Bese Mateyu 13 verse 58 uthi Jesu akakhonanga kwenta imimangaliso ngenxa yalabo bebakuthola kulabanye babo. Ask your neighbor and say, remember the first time you came to this church? Buta makhelwane uthi uyakhumbula ilanga lakho lekuqala uta la sompheni Noma nje, let us take this church out. Noma sikhipheke la leli sompho leli. Remember the first time you started your walk with Jesus. Sithi ke uyakhumbula Whenever you received Jesus, remember how you were committed until you started hearing people. Mbuzo ukuthi uyakhumbula ke ilanga lakho lekuqala ke uthatha le ndlela yokuhamba naJesu ukuthi wena botimisele kangakanani khamba naye waze waqala kuyekela kutimisela nasova abantu bakhuluma. Remember the commitment, the fear you had, the honor, the Khumbula reverence. ke lo kutimisela nalokusaba bonako nalokuhlonipha bonako. Remember, if you are here, if this is the church I'm talking about, remember how you entered this door your first time. Remember how blessed. Remember how you told everyone this thing is not cheap. I need to eat it more, but you are no longer eating it. Khumbula ke usafika lana uthi ke lemfo le uthi botimisele kangakanani ngelihambo lakho futhi uthi lemfo lena ke ayisiko cheap ngidawo kumele ngitimisele Asikho kakhulu levamile ngihambe nayo. bekusho wena utshela abantu ukuthi nikuthathaphi into lenje bekusho wena. It was Kodwa you namhla asking other akusasiwe people where leso. do they take this, but today you are the same person that doesn't say that anymore. Familiarity. It's a Kujwayela very serious stubborn spirit. ngumoya ke lona lo It takes ekhani something of the kakhulu. heavy value, it makes it cheap in an Ithatha instant. ke impho ke ledulile iyenta impho leshiphile ke ngekweqwabita It's kweliso. the enemy's greatest strategy to hinder the people of God to move forward. Strategy ke sesitha lesikhulu esentela ukuthi bantu bangakhoni ukuphumchubekela phambili. Hindrance, greatest hindrance. Yona ke Familiarity indlela ke lekuvimba is the most kakhulu. stubborn and evil spirit that the enemy uses. Kujwayela ke ngumoya lonenkhani kakhulu ke sitha lesiyisebentisako ukuze kukuvimbe ukuthi wena ungaphumeleli. It's hard to take it out. Kulukhuni ke kulikhipha. It causes you not to be appreciative appropriate. Ndikwenta ukuthi wena ungakhoni ukubonga ngendlela lefanele. Now it causes you to take great sacrifices cheap and you expect them as if they are due to you. Ikwenta ke ukuthi wena uthathe ke imihlatshelo lemikhulu uyente ukuthi Ngokwenta uthathe tintfo leti lokungumnikelo nesacrifice lenkulu intfo lenkulu uyithathe wena uyende lula nje noma kungathi kufanele. Can you imagine nje mabili how okay angeke siye bese kuba ngathi ngiyakuchomisa. Ngithi ngikuchomise man. How much do you think is this watch, all of us? Obhuti. Nina nicabanga ukuthi leli washi ke lakaligqokile lingimalini? 3.2. Mboma ke ngicela malini la? How much do you think the watch is wearing is? Esikhulume. Yabo inkinga yakho. You see what your problem is. Awubuke nje mama sengayina khashana abazalwane bakho buka nje. Buka nje. Buka nje. Buka nje. Awukuthi makhona ukuthi sitshele umfundisi. Ask your neighbor what the man of God just said right now. Ngitsiteni? What did I say? Tell me now, ngitsiteni? Ngitsheleni ngitsiteni. Khuluma kakhulu ngifuna kukuva. How much is Mabila's watch? Ehhe. Manje wena na unganginiki le answer yini inkinga yakho? What's your problem with you not giving me the answer? What is it Because that you lana want? kuthiwa noma ungenta liphutha kude inkinga nje cabanga. Because it's saying even if you can make a mistake, it's not a big deal. Just think. It's the problem not you wanting to make a mistake, and it's causing you to make even a greater mistake. Is it that? Ngabe kulukhuni. Ucabanga ukuthi malini nalo washina? How much do you think this wristwatch is? Khuluma. 1.5 lomunye 1.2 lomunye 2k lomunye umboleka washi nale lwashi ucabanga ukuthi malini? How much do you think this wristwatch is? What's the name? Cela ligama. Khuluma ngifuna kuva we are engaging engage. Cela ligama. 1.5 sengimthethe 25,000 Sithengise amabili asithenge titulo telehome. Uyacabanga angithi? There is no wrong by that. Kude ke intfo lekabi ke kuloko. Uthini wena? 2.5 lo munye 1.2 3000. Okay, amen. Nyalo sale siva lo mnikati walo ke Now lelwazi. let's Tell hear us how from the much. owner how much the watch is. Dlalele khona lwazi. Sitshele usimalini. 3.4. $3,400. So familiarity causes you. Do you know how have you got the price? Most of you, they looked at the person. Ngiyakile Ugqoke ukuthi ke lena sebenzise. ithole njani ukuthi nine ke nibuke lo muntu futhi ugcoke ini First. kokucala. Then your mind said, Bese ingcombo yakho ke yaqala yathi hayi ke. Eh? Do you understand what I'm saying? Ngabe niyakuconza lenikusho. So familiarity causes you to perceive, to do things in that manner. Kujwayela ke kwenta ukuthi wena ubone tintfo ke ngendlela le kanjalo. So do you understand what I'm saying? So familiarity causes you Kujwayela ke kwenta to judge everything based on what you see. kuthi ujaje yonke intfo ukuthi wena ukubona kanjani. Everything which you build your life in, you live based on what you see. Wena ke what you ujikela ukuthi think, wena ke what ubonani you ukuthi feel in ucabangani that ukuthi uva moment. njani ngaleso sikhathi leso. So that causes you to find yourself misjudging the Lokho real kwenta value ke of ukuthi wena something. ungakhoni ke ukujaja kahle intfo. It causes you to misjudge. Kukwenta ke ukuthi ungakhoni ke Kukunika simo nesigaba lokusifanele. Ubese uye ngakulolo lokubonile. For you to get the price, you started looking at the person from the kuze ke utholeke leli nani ucala wabuka lo muntu ukuthi yena ugcokeni. Then kwathi hayi man, nenjagcwenga ngayo. And you said the way that he's dressed, Ngeke ku-edaphe ukuthi liwashe ngaseseliya le. it won't make and cause the price of the watch to be very high. Do you get what I'm saying? So the disciple, familiarity, I'm telling you, familiarity is the very stubborn spirit. Ngiyanitshela ke ukuthi kujwayela ke umoya ke lonenkhani kakhulu. It's very stubborn. Unenkhani. Once it holds you, Kwaze kwakubamba. it needs daily work for it to be Singabe chucked ukuthi out of your ukusebenze spirit. ke ngawonke malanga kuze kuphume emoyeni wakho. Familiarity. Kujwayela. Can you lift up your hand and say, Lord, help me, Phakamisa tandla uthi Inkosi ngicongisize. deliver me from familiarity. Ngikhulule ke ekujwayeleni. Let me not be familiar with my boss at work. Akumele ke ngijwayele umphathi Let me stop. wami Let me emsebenzini. not be familiar with my parents. Angeke le kujwayela Say it loud. Kusho kakhulu ke It's not lokho. over, you can keep quiet. Say, I no longer want to be familiar with my boss. I don't want to be familiar with my parents. Lord, help me not to be familiar with my pastor. Help me not to be familiar with my destiny helpers. Lord, help me not to be familiar in my workplace, my colleagues. Help me not to be familiar. So Jesus carried the power, ready to heal. Jesu ke bekaphethe Right at your amandla workplace, ukuphilisa lapho there is a emsebenzini wakho. colleague with a connection that can set you up for millions, but the familiarity, Kune-colleague lengakusita ukuthi uthole the way you kepha look lokuthi at them, umjwayele the le way ndlela you talk lombuka to ngayo them, le ndlela lomkhulumisa ngayo. they are sitting on top of a great opportunity for you. Bahleli ke tuke lithuba lelikhulu le ungabe There is one word your pastor can speak in the issue you are going through. Familiarity is hindering you from kepha receiving. kujwayela sekuyakuhlupha ukuthi ungakhoni kumukela lelo lizwi. There is a word your parents want to say. There is a story your mother has to tell you what happened when you were young. Something which is very important to help you understand what you are going through. Nakulobhekene nako. Familiarity, you won't take it serious. That's why they are not telling you. Kepha ke wena ngeke ukuthathe ngale ndlela kumele ukuthathe ngayo ngoba sowubadwayele. How do you feel that someone said this watch was 500? Uva How did you njani feel? ke utive njani ke emoyeni nabathi ke leli washi loligcokile belim 500? Yeah, just tell me honestly, how did you feel? But nje ngicela Umkha kancane. ujwayele ukuthenga kuphi? I think it's because of the places they are used to buy from. Sorry. Singaba correct, asibayekele kanjalo. Understand, mom. I am not trying that we get the rightful pricing. I'm just Angizami showing ukuthi you. sitholeke leli nani lelingilo lelwashi kepha I am ngiyanikhombisa. helping you what caused you to err in getting the rightful price. Kepha ngiyanikhombisa ukuthi yini le kwento ukuthi wena So ungakhoni it has got ukuthola leli nothing nani to do with whether you're lelingilo. a female or a male. Akukwaphathelani nokuthi wena owesifazane noma owesilisa. Do you get what I'm saying? Do you get me? That's why. Same applies. We come to the house of God with the same perception. Sida ke endleleni yaNkulunkulu sinalo mcombo loyo. Our tent, Sisi we are coming into the tent. chairs, plastic. Sihlale etulweni delpastiki. Then you start scanning around the saints. Bese uyaqala uyabuka abazalwane ukuthi who has You worn weave. better How today. much? Bafaka malini ma weave labazalwane bala? How much their weave they are wearing costs. Ah, Lord, not next. Lord, Then you see that they don't have money. Automatically, do you know what happens? Ngaleyo ndlela leyo ngiyathi ukuthi bese kwentekalani. Which car is the pastor's car? Ngiphi ke imoto yemfundisi ke kuleti? What did I receive la? There's nothing that I can receive from this place. place. There's nothing that I can receive from this place. What am I receiving? Angikhonde nje ngibuyele endlini udlale ngamphumzile. Let me just praise and go back to the Lord. Pumzilo was playing with me when they invited me over. Was he drunk? Do you get what I'm saying? Ngiyaconsa le Do you ngikusho. get where the problem is? Ngiyabona ukuthi le nkinga Do you ikuphi. get where the issue is? Ngiyayibona ukuthi le nkinga So ikuphi. what you hear, Naku ke lokuvako it begins to minimize even extremely what you see. kube sekunciphisa ke naku lokubonawo ngemehlo akho Extremely. kakhulu. So it's dangerous. It's like poison what you hear. Kuyingoti ke kufana na poison lo lokuvako. That's why the Bible says, Yiko iBhayibheli lithi what no eye has seen, Now which means ngizomehlala what your ngiyibone. flesh couldn't access, usho ukuthi ke inyama yakho what your lengazange ears iyithole. couldn't, what Sho the ukuthi people that indlela yakho gossip lengazange couldn't imagine to tell you, it's what the Lord is ready to perform in your life. Naku inkosi elungele kwenta It's empilweni only yakho. in the throne room what God is doing in your life. It's only what even your enemies couldn't imagine. What Nako God ngisho will do. nesitha sakho laba abazange bakucabanga ukuthi wena ungaba nako. That's what God has prepared for you. Naku uNkulunkulu lakakulungele lakakulungiselele Because the kona. more they tell you, Ngoba ke yena bakutshela the more it kills your perception inside. Dlala le nto la. ngile ndlela bese kubulala ke lo lwati lwakho lonalo The langaphakathi. value, the respect. Lokuhlonipheka ke naleli nani. Yeah, imagine going to Spa. Cabanga ke uma uye esitolo eSpar. We should you go to church. Yini lisofolela ukuthi chosen How long for this generation. lawyer? Oh, you're going to that prophet place. Automatically, 70% went down. Ngaleyo ndlela leyo bese kuncipha ke leli nani ke lalokwatiwa. 70% went down. 70% kwalo lokwatiwa kuyehla. Hayi bona 3.4 le mpahla iyasenza. Dulile phela. Usho kona naye uthe wazi wangiphuma umthapha. Tell us, did you buy it for yourself? Sitshele ukuthi ngabe watithengela yini lelo washi. Tell us, did you buy it for yourself? Answer. It was a birthday gift. Ithi lethi ke shano. Do you understand what is happening? Ngabe niyaconza ngokuthi leyendekalawo. Do you know what happened there? Niyati kwentekeni The lapho. person was trying to prove, to show what is in the, it's in Lo muntu ke bekazama ukuveza ukuthi yini lekusekhathi enhlitweni yakhe concerning this person. ngalo muntu lo. So the person was placing a value to what Lo was muntu ke in the bekabeka inside. inani ngokuthi la khathi enhlitweni yakhe kunjani. So that's why the person, he or she said, Ingakho ke lo muntu ke wathi when he reached the shop, nakangena lapha esitolo the person said, lo muntu wathi 3.4 is nothing to what I want to give to this person. 3.4 ke So let ulile me mina take ngifuna this ukubuketa lo gift so that muntu it lo. communicates how Angithathe ke much lesipho I lesi value. bese nakuvela ukuthi yena How much I honor. Kutsi mina ke ngimbonga So kangakanani. this person was saying, Lo muntfu lona ke bekathi your arm mkhono wakho should put something of 3.4. kumele ke ube nemvo ke yalebita 3.4. Not just something on your arm. Hayi nje ukuthi umane ufake nje lokuthile For the sake of emkhonweni wakho, putting something. ngokuthi nje wena khona lokufakile. But I am putting a price. I am marking a territory that this is the level and the extent I expect you to flow in. I am communicating how I feel, how much I think you deserve. Nokuthi wena ufanelwe yini. In short, give me time. I'm going to Ngalamafisha ke put more of isikhathi what ngifuna you ukukuvezela deserve ukuthi wena ngabe ufanelwe yini in my heart, enhlitweni yami, in my mind. engqondweni yami. A gift is simply a communication of that. Sipho ke suke sivuta nje lokho How much you value something in that moment. kuthi wena ke imfo ngaleso sikhathi leso uyibeke embili kangakanani. Ask your neighbor, say, Buta makhelwane wakho uthi how many days do you take to prepare your offering before you ngabe see a man, uthatha isikhathi esingakanani ukulungiselela umnikelo wakho ungakayide somphelo, before you see a man of God? ungakayiboni ingceke yaNkulunkulu uthatha isikhathi How long does it esingakanani? take for you to prepare? Kukuthatha isikhathi esingakanani ke kulungisa? Ask your neighbor. Buta ke makhelwane. If you don't prepare, Nangabe wena ulungisi, you don't honor that person. sho lo muntu loyo umhloniphi, It's nothing to you. ulide phambi There is kwakho. no value you are placing next to you. Kude ke linani lolibekako kulo muntu It's loyo, just a thing. uyintfo nje. No wonder nothing happens in your life. Yingakho imfo kude imfo leyintekala empilweni It's because yakho. of how you view the person. Ngile ndlela ke lombuka ngayo lo muntu loyo. Amen. Is it possible to go and see the King, King Mswati, empty-handed? Ngabe ke kuyakhoneka yini ukuthi uhambe uyobona inkosi Mswati ungakaphathi lutho esandleni? Talk to me. Answer. Is it possible? Ngabe kuyakhonakala yini? Why? Leni? Ask your neighbor. Why? Buta makhelwane ukuthi leni. Why? Man and busy sis, eh, sis, sis. Man, no man is a sis, no man is a sis. Then I show. Why? Leni? It's His Majesty. It's the King. Ngoba wena uyinkosi. I can't stand. Angeke ngikhone kuma. The gift Lesipho shows how much I esteem him. sikhombisa ukuthi mina ngimbeka etulu kangakanani. Secondly, it shows the level you are in. Futhi kuveta ke nalesigaba nawe lokiso. The level of your gift shows the level you are in. Lesigaba salesipho sakho siveta lesigaba wena lokiso. You are communicating your level to the king. Uveta ke lesigaba sakho phambi kwenkosi. That, oh, your majesty, Kuthi wena nkosi communicate with me, understanding I'm in this level. khuluma nami ke uconze ukuthi mina ngilesigaba ngikulesi sigaba lesi. So your gift communicates your level. So ukuthi wena ke lesipho sakho siveta ukuthi wena ukusiphi isigaba. So, which means on Sundays, Lokusho ukuthi ngemasontfo when we come to the presence of the Lord, masita kukhona into we have to enkulunkulu come with the mind of kumele ute ke nganele ngcondvo yokuthi showing your current level so that God multiplies and increases you to another level. Umvetele You are lesigaba supposed lokusho to come to show the level you are in that kumele ke ute ke kutomvetela lesigaba ke lokiso in that week, in that kuleli month, viki lelo noma kule nyanga leyo, so that He multiplies or khona increases you. atokwakhi atokugcwalisa Your gift to akwazise the noma king tells him how much he can, which position can he give to you because you deserve to be lesipho sakho ke uplifted. enkosini sikukhombisa ukuthi ke ungakuniketa siphi isigaba. Any gift you present to the king Sonke sipho lesivete emakhosini tells him your simtshela ukuthi wena maturity. ke Ubhadle kanganani noma ugule kanganani ukuthi angakwethemba ngalesi sigaba lesi times 2 lolokiso. Tell your neighbor and say, "Can we visit your offering for today?" Tshela makhelwane umuntu ukuthi singamvakashela yini umnikelo wakho wanamuhla. Wow. While the worship was going on, you were busy. Lord, you are higher than everything. Khathi ke siworship abobhizi inkosi ungetulu kwako konke. But your offering says you are lower than everything. Kepha ke umnikelo wakho uthi wena ungephasi kuko konke. when we give, Ngalamafisha ke masinikela we are supposed to communicate which part of you is stuck in that moment. Kumele ke sivete ukuthi ngiphi ingcenye yethu ke levimbelekile kuleso sikhathi. Njengoba bazali ngibuke emehlweni. Tell your neighbor to look at you in the eyes. He couldn't perform. Akaze ngakhona kwenta imimangaliso. What is the issue? Yini inkinga? Disbelief. Kungakholwa. What is the issue? Yini ke inkinga? Stories from outside. Tindzaba ke leqhamuka ngaphandle. Their memory card, their hearts are filled with information Tinhlitiyo tabo tigcwele ngelwati of dead prophets. Ebaprofethi ke labafile. Yeah, they began to quote to Jesus ukuthi, "I know thina lokhu silana labantu bathi wena ufana na Elijah lo wahamba lo wanyamalala." The people were telling Jesus that the people think that you are like Elijah who passed away a long time ago. Labanye bathi unguMoses. Others say that you are Moses, Nosho ukuthi uSpaul. Means that you are a ghost now. Sinawe lana siyakuthinza We are Jesu. here touching But you. ingqondo yethu is But our minds is telling We are us confused. sihlangahlangene. Ngalana lenye ithi angihle ngikuthinza mina sengikhona la kutohamba ngiyobaphikisa nekuyobatshela ukuthi I'm here ureal to noma just go ukhona. and tell them whether you are real or not. Who do men say I am? Bamfuke bathi mina ngingubani? Ah, kapala masuri. Who do men say I am? Jesus is Bamfuke asking. bathi ke mina ngingubani? Kubuta Jesu. Know this. Kwati ke lokho. Whenever Jesus asks you, who do men say Jesu ke nakabuta ukuthi bamfuke mina it ngingubani? means he wants to edit, he wants to add something in your life. Kusho ukuthi kukhona la sifuna ukufaka He's empilweni simply yakho. saying, give me a gift. Compress Ngalamafisha your uthi ke understanding wena what you know mnikete about me. sipho Give sizote it to ukuthi me so wena that I know how lento much. kwatiko What part can I umniketa increase? kulokhona kwati ukuthi ngiphi ingcenye lekumele ngiyikhulise la kuwe. Sifundzele sitohamba. Matthew chapter 16. 12, 15, no? Read. Matthew chapter 16 verse 13. We are continuing down to 20. Then we go. Jesu wesuka lapho waya eveni lisedvute nedolobha laseKesariya Filipi. Lapho afike wabuta abafundi bakhe wathi, bathi indvodzana yemuntu ingubani? Bamphendvula bathi, labanye bathi inguJohane umbhabhatisi, labanye bathi ingu-Elija. Imagine, which means the disciples have had three. Let us listen. Labantu laba bamentionako are theirs. Kulaba fike beme khona nabathatha laleni ishumayelo yaJesu. Shothi ngilaba fike baphoze khona ngumgosi. Kulaba gosa khona. Tsala umgosi. It's were the people that thinks they were talking about. Asisilalele It's ke the place where they ukuthi go and gossip there. Kanti labanye bathi Qala ekuqaleni ukuthi ba cha. bamphendvula bathi, labanye bathi inguJohane Dlala dlala umbhabhatisi. sisi. Bathini? Labanye bathi inguJohane umbhabhatisi. Ye Jesu singasithatha kulalela ishumayelo yakho thina So we sihamba want to listen after we listen to siphiqathanisa ukuthi we go and Nkosi lo ah yakaphali kasaya mande hasha. Do you know what the Lord is telling me? Ngiyati ukuthi inkosi ngitshelane. He's telling me that in that scripture Tshela read ukuthi again. ke kulo mbhalo lona Bamphendvula bathi, labanye bathi inguJohane umbhabhatisi. There were people that were hurt by the loss of John the Baptist. Kunebantu They were still in the past mentally. Their hearts were still tied up. They couldn't accept that now there is Jesus Christ who is ukuthi moving on. nyalo ke kuna Jesu So they were tied up in the past. Bona ke bebabophelekile ke kukadzeni. They were tied up in the past experience. They were tied up in the former move of God. Bebabophelekile They were lost. They were lost. While something greater was in front of them, they were still caught in the past. Baselemvo lelikhulu laphi kwabo bona bebabhizi bakhuluma nganakulokusekwenza. Memories, they have tied them. They are moving in a cycle. Bona ke bahamba ngekujikajika. They are not arising to the truth that John has died. Abahambi ke ngeqiniso ukuthi Johane umbhabhatisi washona. In their minds, they are making them to be alive while he is dead. Etintoveni tabo bamenta umuntfu lophilako kani ufile. And what they always think of, or the memories they always had about John the Baptist, they were searching for someone who is like him. They didn't believe he is dead. Bona. Ukukholelwa ukuthi yena John the Baptist washona. Oh, shakapa. There are certain things that you used to possess in the past which you need to move on. Kunetintfo-ke Which you have lost them. letahlekele lokumele There's a movement you need to do. You need to forget that former business that you used to have. You need to understand that right now you are doing this kind of kumele business. uqonde ukuthi nyalo senza le bhizinisi lena. Understand the Wena past qale is in uqonde the ukuthi-ke past. lokwendlulile You need to migrate with Kumele God. uhambe naNkulunkulu. Some of you, as you are here, as you are Abanye sitting, besahleli lana while I'm teaching, ngisafundzisa in your mind, you are thinking your first pastor that was pastoring you 2016. While I'm teaching, you are still tied up in the past. ngisafundzisa wena-ke selucabanga loyo mfundisi loyo wakadzeni. Move. Sukhwesha lapho, khwesha kuloyo loyo. So you start receiving the things of this Khona season. kuqala-ke ngithola tintfo takulesikhathi sanyalo. Move on. Khwesha-ke kule tintfo Stop letakadzeni. scaling the revelation that is being taught in this place based on your former Yekela pastor. kuqala-ke loyo Stop trying to put a level of who is powerful and who. Your pastor is in the past. Behold, the Lord is doing a new thing. Migrate with him. You are no longer in your former church. Stop trying to do things like in your former church. Stop sabotaging the former feelings you used to have. You are in a new environment. You are in a new place. Migrate with the move of God. Ngihamba kwaNkulunkulu. Lo wangisese assembles. Thank God for assembles, but now we are in chosen generation of Jesus. Siyabonga ke ukuthi Sasebenza sizwe sika. nge-assemble generation of Jesus Christ. Jesus is here. Jesu ke ulana. They are busy saying John the Baptist. Bona babhizi bathi John umbhabhatisi. Such a level of dishonor. Indlela ke lebengababongi ngayo. Such a level of dishonor. Izinga ke lekungaka ke lekungabongi. Bekumthelela right in his eyes. But we see the miracles you are doing, Jesus. Bathi siyayibona ke lemimangaliso lo yentako. But they are not powerful as how John. Kepha bete ke emandla njengalawo bekentiwa nguJohn umbhabhatisi. Oh, Shamaya. We hear you teach us the word. Siyakuvuya sikhalile. But you are not reaching John's level. Kepha awufiki esigabeni saJohn umbhabhatisi. What do others say, brother? Manini. Labanye bathi ingu-Elisha, kanti labanye bathi inguJeremiya noma ingulomunye nje waprofethi. Kahle kahle le station le area la isabambi kodwa in fact sekusele kule area sekulahleke nalolu kubamba frequency. Kuhle kwe network yakho ihlibamba mhlawumbe nathi ihlibamba. This is just like your network. Sometimes it connects, sometimes it doesn't connect. Kuhle ukuthi usembabane ibita ukuthi ibambe kamanzini. No, sometimes you're in Mbabane and it needs to connect from Manzini. Yini vele ongakuthenga uphethe iMobicel? What can you trust while you are carrying a Mobicel? Awulathi noma liyacharge noma licishile. You don't know whether it's charging or not, or it has shut down. Sometimes it charges on your hand. Ngalesinye isikhathi isicharger sesandleni sakho. Labanye bathi ngingibani mnakethu? Labanye 72 72. Labanye bathi inguJeremiya Oh. noma ingulomunye. Umuntu lokathafa. A person that died a long time ago. And you know what happens nanse ngale assessment And yethu. niyathi kwentekalani nisanake lokho. Kude lokwenzekako la kule ndzawo lemkile. Nothing takes place in that area that you are in. Ngoba niphethe measuring stick instead of ukuthi nisebenze. Ngoba nina niphethe-ke istick sekuqala instead of ukuthi nisebenze. Dzingeka abantu ekuseni nawodi. We need people in the morning who don't teach. Kunesakhiwo. Asikho assemblies. In assembles, they have a whole church built. We are not at assembles right now. Continue. Owabuta wathi, "Nineke nithi ngingubani?" Thank you, Jesus. Simon Petro waphendula wathi, "UnguKristu indvodzana yaNkulunkulu lophilayo." Se ukuthi, you know what, if I don't intervene and Petro search for wabona the ukuthi le right, ntangambi- lokunye ubongimele angicede bese uyakusho. Peter saw that if I don't intervene with the rightful answer here, this man might be angry of how much we are prostitutes in sermons. Petru wabona ke ukuthi nakangangete angenele ngemphendvulo lengiyo lana le mvutha lena itokwata ngoba thine ke kuyakhombisa ukuthi sine sigwadla kangakanani ke etintshumayelweni. What did Peter say? Wathini ke Petro? What verse is that? 17, 6 16. Read, my brother. Simon Petro waphendvula wathi, "UnguKristu indvodzana yaNkulunkulu lophilako." Jesu waphendvula wathi kuye, "Ubusisiwe wena Simon waJohane, ngobe lokho akwembulelwa ngumuntu kepha ngubaba wasezulwini." Peter started searching for the answer in the realms of the spirit. Petro ke wazama ukuthola imphendvulo ke eveni lakamoya. The heavens were opened before him. Emazulu ke avuleka phambi kwakhe. God began to impart the rightful answer in his spirit. uNkulunkulu waqala wafaka imphendvulo lenguye emoyeni Let us wakhe. hear what happens. Nami ke ngithi unguPetro. Jesus said, "Uhlakaniphile wena Petro. Jesu wathi ke, "You are too clever, Petro. Le mpendulo longinika yona ayiqhamuki kuwe. The response you are giving me doesn't come from you. Flesh and blood has not revealed this unto you, Inyama ke nengada ayikakuveti lokhu la kuwe. but it is revealed by God through his spirit." Kepha kuvetwa ke uNkulunkulu ke ngemoya wakhe la kuwe. Flesh and blood can't. Inyama ke nemngada ngeke sekukuvete." In short, Ngalamafisha flesh causes you, flesh and blood. The flesh stands for the things you want to be. The flesh causes you to want everything around you to be physical. Inyama ke yenta ukuthi yonke info la lebhekane loyibonako ibe ngulephathekako. It causes you to try, you are unable to tap into the spiritual things because you want Awukhona ingena physical etintfweni things. You want takamoya to ngoba touch ufuna it. tintfo ke As I'm letiphathekako. speaking here, whether you are sick, I say you are Uzakhuluma lana healed. noma Your uyagula, mind says, "I want to touch the healing." Ingqondo yakho ke ithi ufuna I want to fall down. Ufuna I kuwa. want him to put his hand upon Ufuna me. yena vele tandla takhe If you move by flesh and blood, you won't partake in what God wants to do. I have already declared the job is released in the realms of the spirit. You need to have the flesh and blood revelation and start stepping into the spiritual revelation. Bese ungena-ke kuleya kamoya uphume kule nyama. Blood loves instincts. Ingadi ke ithanda Thatha kuva. Yeah, lo ngikhuluma uvani. Instincts. While I'm talking, what do you feel? Instincts. Kuva. Sebenza ngethuvani. It works on what you feel. Nakakhuluma sisangeva ukuthi gile ngekhaya. When he was speaking, I didn't hear it from deep within. Ngale deep within sekwasala sigiphi nje kwephisi lokuncane akusasebenzi. Nale ngekhathi ke there's nothing that's there anymore. Ukuthi ubhizi hayi ngikhala nganaye. But you're busy saying you didn't hear anything from deep within. Kwakuyinhliziyo sebaba. It used to be a heart, now there's Namandla nothing. uhephule 70%. Ngalana ufuna ukuqala irevelation. Mandla vusi sicelo. Mandla inkosi. So gijima ngalo 30 esonweni. Now you're only left with 30% and that's what you are using. Angeva instincts. I didn't feel anything. Asifili la nemzalwane. Asiva ke lana. Asifili. Sihamba ngekukholwa. We walk by faith. Sihamba We ngekukholwa. walk by faith. Ezuhleti phasi While you are sitting down, the first of God is when you are teaching. saying this, I am taking it with Wena me uthi lokhu by ke my ngihamba spirit. nako ngemoya I'm going to wami. experience it in my house Ngitakuva this week. endlini yami. I receive this job, I receive this tender, I am receiving that my doors are open. You are declaring while I teach, you are opening your mouth. You are declaring suddenly, flesh and blood can't reveal what you are doing now. Inyama ke nengada ngeke When you go, you will see what you have been prophesying during the summer. Instead of kapalika shama. Rela kaba. Begin to pray yourself. Approach it. Uthandaze noma ngikuphi la ume khona. Zila kama sekrato shekete lakabaha. God bless you online. We love you. Shamaha.